Edasi lähme jälle Tartu muusikaga. Seekord on tegemist artistiga nimega Von Sukk ja DJ TT. Pala nimi on Mees oli surnud, mis on väga intrigeeriv, kas pole. Ning värk on selline, et kui selles loos ei oleks seda samplingut, siis see oleks kohe lausa viimane peal. Võiks hakata lausa juba nii mõtlema, et Tartu on siis see Eesti Dance Mania koht. No nüüd ma olen muidugi liiga spetsiifiliseks, aga Dance Mania on tegelikult üks Chicago firma, mis annab välja eriti hullu muusikat. Väga sarnas selle Mees oli surnud, mis kohe kõlama hakkab, Von Sukk ja DJ TT. Nii et ainuke viga see AE seal muidu on väga hea. Kuulake ise, eesti keeles ja puha. Tartu House. See on surnud. Mina olen küll viimasel ajal nii meeldivate politseinikutega kohtunud, et ei olegi rõõmus, kui niimoodi lauldakse politsei on surnud. Nad küll võtsid trahvima käest ja puha, kui nad vähemalt naaratsid. Ja asja on selles, et kui sõidad autoga ja turvavööd pole peal, siis võib mees surma saada, jah? Ja politsei on endiselt ja mees oli surnud. Von Sukk ja DJ TT, Tartu mehed, ma arvan, või mees kahe nimega. Igal juhul viimase peal staff,